Ara mai rā koutou e ki runga i a mātou a Ngāi Te Ruahikihiki e. Ara mai rā koutou ngā maunga, ngā ua, ngā hapu kei waenganui i a koutou e. Haere mai rā. Haere mai rā. Haria mai rā te whare kawakawa rātou mā kua wehe atu rā ki te pō e. Kia tangihia te poroporoaki e. Hoki wairua mai rā koutou e. Hoki wairua mai rā. Haramai rā koutou e te whakanuia i te kaupapa whakahirahira te rā nei e. Whakahia mai rā ki runga i te whare wānaka o Aoraki e. Tū mai rā te ihi, te wehi, te wana e. Haere mai rā te iti te rahi e. Haere mai rā, haere mai rā, tahuti mai rā. Ara mai rā koutou e mai ngā tōpito o te ao e koutou ngā kākano i hau mai nei i ngā taketake whenua e. Tau mai rā ki waenganui i a mātou Aotearoa e. Hara mai rā te iti, hara mai rā te rahi e. Haere mai rā, tau mai rā. Tuituia te puka herenga tāngata i tākea mai rā i Hawaii ki nui, Hawaii ki roa, Hawaii ki pāmamau e. Ara mai rā e te ihi e, whakatau mai rā, whakatau mai rā, tahuti mai rā. Whakataua, whakataua te hokinga mai rā i ngā hua matakana, te hua tapu o Io, Io te toi o te rangi, Io matakana, Io tapu, Io wānanga, Io nui, Io rō, Io tē mataoho, Io wānanga o te kore. Matua kūpuke, matua te hihiri, matua te whakatipua, matua te whakatawhito, Tupuānuku, Tupuārangi kia tīna, haumi e, hui e, tāiki e. Tākina te kawa, te kawa, te kawa, te kawa ki te kore, te kawa, te kawa kia tangaro. Tākina te kawa, te kawa, te kawa, te kawa ki te pō, te kawa, te kawa kia pū te kawa. Tākina te kawa, te kawa, te kawa ki te ao, te kawa, te kawa ki a Rangipōtiki, te kawa, te kawa ki a Papa Whakahoranuku. Kia tū te wini, kia tū te wana, tū te whakapiki, tū te whakaake, Tū te ihi, tū te wehi, tū te mana, tū te mauri, tū te pō, tū te ao, kia tū tangata e. Tūturu mai, kia whakamaua, kia tīna haumi e, ui e, tāiki e. Tuku atu i ngā kupu ariki nā whakamoemiti ki to tātou nei Kaihanga, mā ana manaakitanga ki a tātou. Nāna nei tātou i whakateriteri mai nei i runga i te aroha, te whakahora nei. Nā reira e te Pāpā, nei rata mihi, nei rata mihi, nei rata mihi. Ka tika rā, kia rere atu rā, te hā nā Waipuke aroha, ka taki tonu te rau o te pūhūtekawa ki runga papa whakahorenuku e whārikihia te mauri o te kāhui wairua. Nā reira rere atu rā, te hotuhotu o te whatumanawa, te tangi o te nākau ki a tātou nei tini kahurangi, ko rere atu rā ki te pōuri, ki te pōtangotango he mamae aroha tēnei. I ngā roimata aroha, kei waenga koutou e te rōpū whakaeke me whārikihia i runga i te papatapu nei, kia mihia, kia tangihia ai tātou. Hori ake rā ki tā tātou nei pāpā, a Kukupa. E taua mā, koutou kua rere atu rā ki te pōuri ki te pōtangotango he mamae ara tēnei. Me hoki atu rā koutou ki te okiokinga mō te tangata, ki te hui mano e te kahurangi, ki te tini me te mano e whakatau ana ki a koutou. Nō reira, rere atu rā, okioki ai. Ahakoa kua whakangaro, Ahakoa ko rere, ka rere atu rā ina whaketeketeke kei waenga tatu. Nō reira haere, rere atu rā okioki ai. E moe. Kāti rā, hoki mai rā ki a tātou, tātou tira tangata ki te whai ao ki te ao mārama, tātou ki te pare a te rā ka tū atu hei mauri ora. I ngā mana, i ngā reo, ngā pari kārangaranga nā tai mihi tangata o te ao whānui. Koutou rā e hoe mai rā i runga to koutou nei waka ki tēnei ao tātou nei papa tapu. Koutou rā ko eke mai rā i runga i te karanga, whakanui e whakamana, whakarangatira te kaupapa e whakahoro nei. Koutou rā ko eke mai rā me noho ai Ka raro te korowai hokohoko ta tātou nei pāpā o Aoraki me ana wā e rere atu rā i te tai a Mahanui ki te tūranga rā nā waka tupua o Takitimu, o Uruao, ara mai, ara mai, whakatau mai rā. Tēnei mihi ake rā ki a koutou rā e te ao whānui. Tae noa ki tēnei ao tā tēnei papatapu kua eke mai rā, me noho ai koutou kei raro te korowai o ēnei a nā whare. I tēnei ao tā tēnei papatapu o te iwi whānui e Kaitaui Kāti Māmoemoe Waitaha. Kua eke mai rā koutou i runga tēnei ao tā tēnei papatapu o te waka o Aoraki, Te Waipounamu. Ana wā i rere atu rā ki ngā ngaru poke o Kāti Muki, Ngāi Te Ruahike ki Haramai, Haramai, whakatau mai rā. Aua wā i rere atu rā ki te kete ika a Rākaihautū, ā, ka tū ai ta tātou nei whare hei manaaki, hei tiaki i a koutou rā. Nā reira nā mahara mai whakatau mai rā. Reira atu rā te mihi tēnei e te paepae, te taumata kōrero, koutou rā i whakaarahi i te hononga o ngā kōrero kei waenga tātou. Rā koe hoki e te pāpā, e te rangatira, nāu nei i whakamārama, i whakaarahi i te ekenga mai rā, te tini me te mano. Nō reira koutou rā i whakanui ai tēnei kaupapa rongonui, me whakakotahi ai tātou i runga i te aroha me te rangimārie, ērā nā hua, ērā nā pou o tēnei ata, tēnei papa tapu o Te Whare Wānanga o Aoraki. Nō reira, whakaue mai rā koutou te aroha. Te mōhiotanga, te māramatanga o te ao whānui i tēnei ao tā tēnei papatapu. Kia tika rā ngā kōrero a kui mā, koro mā, mā te aroha ka mōhio, mā te aroha ka mārama, mā te aroha kia ora ai te tangata. Nō reira mihi ake rā ki a koutou, nara mai, nau mai, ara mai rā, ara mai rā. Nō reira, kāore e roa i ngā kōrero, ā, he rangi ataahua anō, ā konei ka puta mai rā nā hihi a Tamanui te rā, e. Nō reira, e mihi nei, e tangi nei, e tū whakaiti nei. Nō reira, i runga i te mauri, i runga i te aroha i kawe mai rā koutou rā ki tēnei o tātou nei papa tapu, Tēnei mihi ki a koutou rā. Ko Kati, nō reira, huri nō, huri nō, nau mā haramai whakatau mai rā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā nō tātou. Rere, rere, ripo ana e Te wai tuku kiri, te wai tipua, Te kare maioha E rere nei, ko koe te wai oranga. whitinga mai whakahokia te mana te mauri ki te taumata teitei, taumata rangatira, ā, ko te hono o tātai hono, ko poto wairua ki te poto wairua. Haere atu rā, rere atu rā, okioki ai. Ā, ko te hono tātai hono tātou ki te tangata, ki te whai ao, ki te ao mārama, te hei mauri ora, Kia ora ana, alofa lava, alola lei, wela vanaka, ni hao, konnichiwa. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā nō tātou. Tuhia i te rangi, tuhia i te whenua, tuhia i te ngākau o ngā tangata. Ko te mea nui, ko te aroha, tihei mauri ora. Write it in the sky, write it in the land, write it in the hearts of all people. Uh, the greatest thing is love. Ko Tawera te maunga, ko Wainiwaniwa te awa, uh, ko Cressy te waka, nō Darfield ahau, ko Sam Broughton toku ingoa. Uh, nō reira, tena koutou, tena koutou, tena tātou katoa. Nā mihi ki uh, kaikaranga o te rā, uh, nā mihi ki whai kōrero uh, o te rā. Uh, just acknowledge uh, Te Rūnanga o Taumutu for your part in our history and our shared history uh, here in Selwyn. My name's Sam Broughton and uh, I'm the get to be the mayor of Selwyn uh, for the last 18 months, uh, for the next 18 months, and hopefully for uh, about nine years after that as well. But it's a it's an election process, so so we'll see what happens. Uh, kia ora here today. If you've come from anywhere else um, around the country, somewhere different, welcome to Selwyn. If you've come from uh, around the world, welcome to New Zealand and welcome to this special place, uh, Lincoln. Lincoln has created a, a history of being the Agri Innovation Centre of New Zealand, which has been the hub of agricultural change uh, in the world. And so today uh, you're beginning a journey not only in your own um, life and creating um, a heritage for your families to come, but you're entering into something that has a rich tradition uh, here. And so I welcome you to this place. Uh, I hope that you, you gain a lot of head knowledge while you're here, but uh, more than that, I actually hope that your hearts grow uh, in your time here too. And uh, you may not know what you're doing with yourself right now, uh, what's going on this year, uh, who am I growing into, what do I want to do with my life. That stuff, it's good to think about and it's good to talk about with friends, but actually, what type of person are you turning yourself into, I think, is actually a far more important question. And so while you're here, I trust that you make really good friends, that you decide to be a person that's going to look out for those that are around you, that you're going to decide to keep this place tidy uh, and clean, that you, you're going to grow into a person who cares uh, for the environment, that cares for those um, around you, that decides to grow love uh, in your own life. Uh, that has compassion for other people, that takes on causes for those that are too weak to take on the cause for themselves. Uh, and this Lincoln experience that you're embarking on this year, um, I know is, is at, that is at the heart of this place, as well as the um, as well as the head knowledge that you'll gain. And so I really want to thank the, the lecturers uh, of this place, the tutors uh, of Lincoln, uh, and those who sit on numerous boards discussing what we're doing and the direction that we're going and how much we should spend uh, in, in each area, because without um, your leadership and guidance, uh, all of our students would flounder. So, so thank you for what you do too. Um, I look forward to meeting you around Selwyn. We're 6,500 square kilometres of land, uh, 59,000 people. When I grew up here, uh, just west of here in Darfield, uh, I used to think the big places in the South Island were, well, Christchurch and Dunedin, obviously, and then Nelson was big, and Timaru was big, and Invercargill was big. Uh, well, actually, in, in 2018, Selwyn is the third largest uh, by population after Dunedin. So you've come to a place, it's not just a small wee town, uh, although it might feel that sometimes when you're in um, and travelling through. But Selwyn, we have um, a lot of people here, and we actually want to be a place that welcomes uh, new people. So I hope you enjoy your time here, and maybe one day you'll actually buy a house and remain uh, staying here. Your children will go to school here, and you'll be part of our local heritage too. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E toru ngā mea, e toru ngā mea, ngā mea nunui, ngā mea nunui, e kī ana, e kī ana, te Paipera, te Paipera, whakapono, whakapono. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. My name is Robin Pollard, Vice-Chancellor of Lincoln University. This is a wonderful way to start your period at Lincoln. And you've heard from His, His Honour Sam Broughton, Mayor of Selwyn, that this is an experience for you. Uh, I've heard from Pua Muria, member of the Lincoln University Council, that part of this ceremony involves sharing the breath and the knowledge of the ancestors. And that is very much what a good university is all about. Sharing the breath means sharing the culture, and you've been invited, are being invited now, into our culture to participate in that as one of us. Sharing the knowledge is what universities do as well, but the internet is full of knowledge. What really matters is what you do with it and how you can add value to society. Lincoln University is going through major change. It has gone through major change for several years and will continue. Right behind you is our new joint facility, which is beginning construction. Uh, we've gone through a numerous sequence of government approvals. The change in government uh, caused a re-evaluation of it. We still have some hurdles to go through, but it's a huge facility, $206.4 million, and it's joint with AgriSearch, involves both teaching and research facilities that's state of the art. And that's expected to be completed by about 2 years, within about 2 years. Since you've been welcomed to us, I, I suggest that you might like to visit the Kaitariti Spit. If you know where Birdlings Flat is, it's on uh, the corner of Lake Ellesmere, Lake Forsyth. You can carry on down a road there. It's a very long road, about 60 kilometres or so. It is a fabulous part of New Zealand, very wild. And if you keep going, there's a bit of a swim, but not too much, then you can get to the Taumutu Marae. This, this, particular, this particular environment is truly staggering. There is wildlife there, there are fish. Don't go swimming, people drown. Dogs drown there too. It's a very dangerous beach. But it is, is very wild and is something very, I think completely unique and uh, I, I regard it as one of my favourite spots, probably my favourite spot of New Zealand. A wonderful environment and you're right on the corner of it. So thanks for coming to Lincoln. Good luck with your getting your studies underway. Of course, there are some student events to participate in first, perhaps, but um, get stuck in, and I'm sure you'll succeed in this environment. Kia ora. Tūwhira mai ngā iwi, tātou tātou e. Tūwhira mai ngā iwi, tātou tātou e. Pai a te māramatanga, me te aroha e ngā iwi, kia kaupatahi, kia kotahi rā. Tātou tātou e. Tātou tātou e. Ko io whatatā, ko io whatamai. Ko raro timu, raro take, raro pau iho, raro pau ake. Ko taku, ko takeo. Io io whenua tipu kere kere tipu ana nā kai aha wai ki ko mātiti. Mātiti tua, mātiti aku, mātiti aro. Ko te kehu te whare pātahi e hui te raki ora. E roko ki waho matatahi mai te ara o tū manuhiri tūāraki. Kai tawhiti te kai. Kai te waro te kai, te kai ka tū ko, ko, ko i tū hae. Nō reira ka whai ake nei ka tapuwae o rātou mā ka tūpuna tūturu. I pōkaitia i te mata o te whenua o tēnei ki te ao hurihuri ki te ao mārama. Tēnei rā te waha kōrero te tū ake nei te whakatau, ake kei ruka i a koutou ka iwi katoa o te ao. Ka iwi katoa i ahu mai i kā mātiti. Ka iwi katoa anō hoki i mauria ō rātou tūpuna kei mua i a koutou i tēnei rā, nō reira e te iwi karaka mai, karaka mai, karaka mai. Karaka mai rā ki te tini ki te mano, kua whakaeke nei kei ruka i a koutou e kai te ruahikihiki karaka mai, karaka mai rā. Karaka mai rā anō hoki kia kite ai koutou kā mātāwaka o kā iwi katoa o tēnei ao hurihuri. E mauria mai nei kā pare kawakawa o ō rātou tūpuna, kia tū kotahi nei i roto i tēnei tō tātou whare wānaka otirā kei ruka ki tēnei ki te papa kāika te whare wānaka o Aoraki. Nō reira, karaka mai anō hoki, mihi mai anō hoki koutou e kā mōrehu o rātou mā ka tūpuna i whatuwhatuhia i tēnei whāriki. Tēnei papa whenua i ōna rā ko te roto o Waihora tērā. Ā, kua whakakorahatia, ā, ka waihotia te mana o te ruahikihiki ki konei i tēnei rā nō reira e te iwi, karaka mai, mihi mai rā. Koutou, kua whakapūake nei i roto i te hāora moata o te rā. Koutou e kā kaumātua, e whakakanohi nei i ō koutou tūpuna karaka mai, karaka mai rā. Nō mātou te whiwhi i whakamana ai koutou i tēnei tō tātou paepae i tēnei rā. Nō reira kia kaha mai rā ki te tutuki i kā wawata o rātou mā. Nō reira e te Mairiki, Uncle Pat, tēnā kōrua. Tēnā kōrua mō kā kupu manaaki kua tukuna mai nei ki a mātou. Nō mua mai i te manu pīkōwhiri ki a koe te manu pīkōwhiri a Mbuamiria. Ā, ka tika hoki te whakaroko ake i ō kupu. Ā, nō mātou anō hoki te manawa e kapakapa ana. Ā, kei te kimi tonu he kaikaraka hei whakahoki i kā kōrero ki a koe nāu te kuaha i whakapuakina i tēnei rā. Ā, nō reira e te iwi, kua kite atu au i kā tauira hou i roto i a mātou, karaka mai anō hoki ki kā kaimahi hou hoki. Tētahi o ā mātou huaka nō Kāti Hāteatea ki Moeraki. Kei te whakaeke nei hei hono kotahi hei kaimahi mā koutou. Ā, me te mea anō hoki tētahi wahine nō Īnia ka whakaeke mai hei whakakotahi me tēnei kaupapa. Nō reira, tino hari te koa te kite atu kua whakawātea te paepae ki a koe e te koromatua, Sam, tēnā koe. Tēnā koe i tū ake te whakapuaki tō tāua nei reo. Me te mōhio hoki ko koe nā te koromatua e whakamana nei tō tātou pae. Tatū iho rā ki a koe Robin. E te rakatira o tō tātou whare wānaka tēnā koe. Tēnā koe i tautoko i tēnei kaupapa o Te Whare Wānaka o Aoraki. E tautoko anō hoki te taha ki te hau kāika kia tū mai hei mākai mā tō koutou taha i tēnei rā. Nō reira he mīharo, he whiwhika nui, nōku anō te whiwhi, nō kei a koutou tōku wahine. Kei a ia ōna mahi i roto i tōna tari me tāna akiaki ki te hapori whānui hara mai ki te tautoko i Te Whare Wānaka o Aoraki. Na kia kore mai tātou e wareware ki te kore tētahi takata pērā ka makere kā kaupapa ki te papa. Nō reira Dion tēnā koe i whakarakatira ai i a mātou e whakaeke nei kei ruka i a koutou i tēnei rā. Ā tōna wā pea hoki mai koe ki tēnei taha āwhina mai i tō tāne e whakaeke nei. Hei tērā tau pea, hei tērā tau. Ā, nō reira e te iwi, he pai ake kia whawhati au i te parāoa mā, kei te whai. Whānau, I am returning the words of welcome that were offered to us by the home people today. Now there's one final part of our ceremony I deliberately didn't tell you about. After we finish our wonderful song that we practiced, we will then be invited, hopefully, to come and share bread with the home people. That will involve the pressing of noses, the shaking of hands. Um, but if you get confused, don't do what I call a kongi. A kongi is a cross between a kiss and a hongi. If you are in doubt, stick with the nose and you won't go wrong. So when this part of our ceremony is complete, hopefully we will be invited, if I haven't offended the home people, to come and share breath and we will walk around in a single line together and shake hands and press noses. But we're not going to kongi eh? Kia ora tātou. So everyone on the home side, thank you for welcoming us today. And it is an absolute honour for the new students and the new staff to see the mana rangatira that sits on the pae today. Open with the words of our home people who, I was saying in my speech, would be sitting in their lake 150 years ago. This was our lake 150 years ago. They would have been fishing then, they might be fishing now, but they're always here and always a constant presence of support to us in these ceremonies. So Taumutu, thank you. And thank you Sam, thank you Robin, for being here to support this kaupapa. As an alumni of this wonderful institution, it's wonderful to come back and participate and to see the strong support that exists in the senior levels of our community and our institution. It means a lot, and I know all of my fellow fee-paying students um, will enjoy knowing the support is there from the highest levels of the institution, but also from te taha of their home people. Um, it's a very important partnership which I hope thrives and I hope continues into the future. So, kāti pē nei pahu pahu. Uh, nā te kiri mā ki tēnei taha. Uh, hei a konei tātou pea e waiata, hei whakareka ai i taku kōrero, ā, ki te kore, mā koutou mātou e tohutohu me pēnei me pēnā. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā koutou katoa. The words are on the page, remember? Ehara i te mea nō nāianei te aroha nōna tupuna tuku iho i tuku iho. One more time. Ehara i te mea Nō nāianei te aroha, nō ngā tūpuna i tuku iho, i tuku iho. Tēnā koutou e te iwi e heke ana. Sign language. Ā, ka mutu tēnei tau. Tēnā nō tātou, ā, reka rā te hā, te mauri o te waiata, ā, te whakatau mai rā i ngā kānohi hou, ngā hurihuri o tēnei a tātou nei kōrōwai rangatira, a Te Matatini, ka whai. Ū, hei tōna wā. Ko Te Whare Wānanga o Aoraki e ngururu nei i auau. Mai a Harawai. Follow this man, he'll show you what to do. And then the next row, and then the next. When this fella comes along, It's going to be a lot of noses. Me too. Welcome, eh? Yeah, welcome. Kia ora. Thank you. Hi. Welcome. Hi. Kia ora. Hi, kia ora. Kia ora. Hi. Kia ora. Thank you. Kia ora. Thank you. Kia ora. Welcome. Canada, come welcome. Kia ora. Whereabouts are you from? New Zealand? Yeah. Whereabouts in? Kia ora. Kia ora. Whereabouts in Sweden are you from? Kia ora. Whereabouts are you from? Germany, cool. Yeah. Where's home for you? Whereabouts in Sweden? Kia ora. Hi. Yeah. Whereabouts you from? Okay, ready? One more. And just Yeah.